wanakuja kwenu wakivalia ngozi ya kondoo, lakini kule ndani ni mbwa mwitu wakali sana. Nothing that you will ever find on Raila Amolo Odinga. Ateti gukanirira iguru rigie thuguri ya thahabu ya maheni iria hiuhitie ngwatiro. Atukeyuria atiriri Wanjiku ri karenda kurorio ku ni thirikari tondu riu hindiria oyo erwa ati andu ta GSU ni magoka kuwe na handu hau mundu tocio aturite miaka mingi. Aikari akarimi no goikara na haho wa kuhamurithio muthenya wa rucio nditweria hithuritio ni mubunge wa gicigo kiu Wanjiku Kive. Tungependa kutoa hii habari ama hili jambo kwa pande zote, wa Kristo na hata Waislamu, ya kwamba hakuna makosa tukija pamoja na kuketi na kuongea na kutafuta suluhu. Thayo gucokererio kahora mwena wa Kiamaiko guko ikundi cia kuiguithania ria marokanirira ikiambika mitaratara ya thayo. Na family imwe Nyandarua kuririra andu a wendi mwega kumateithiriria hari ciana ciao ithatu iria iri na wathe niguo cionio rigitani.